Azul d rrbeḥ fell-awen. Tabyirt tasemmaḍt. Ha? Ad telḥuḍ ciṭuḥ akka di lexla. Ad telḥuḍ akka di lexla. D asdegdeg. Leḥcic, igenni, asigna, iṭij. Muqel kan igenni d azegzaw. Iṭij icerreq-d, yeḥma lḥal. Ad telḥuḍ di la nature am tagi d tizegzewt arkelli. D acu ur d-tessukkseḍ i wannect-agi? Bɣiɣ kan ad nqeṣṣer ciṭuḥ, aṭas, axaṭer aṭas aya. Aṭas aya ur nexdim ara les lives, enfin, aṭas aya ur d-nexdim ara tavidyut. Ad nexdem yiwet kan akka d tamecṭiṭuḥt. Yella yiwen n lemtel akken i qqaren-ak, yella yiwen n lavuka yesɛa lǧar-is d aɛrab. Yesɛa un pavillon, un pavillon annect-ilat, ajardin, a sidi. Donc l'avocat-agi yeɛya, yeɛya f lǧar-nni-ines. Ayɣer? Axaṭer d aɛrab. Yeɛya di lǧar, f lǧar-nni-ines, ixeddem-as lmacakil, yettaker-it, mi yabsenti, ad d-yaf yuker-as ṭṭaq, ad d-yaf yerẓa-yas tawwurt, yuker-as, yeɛni yeskan-t-it. Ayen as-t-yan ad zzenzeɣ, ad ruḥeɣ ad zedɣeɣ anda nniḍen. Alors, l'avocat-agi nɛawen-it, yesɛa pavillon. Premier étage, a sidi, un grand jardin. Le parking, les clients-ines. Ma d aɛrab-agi, lǧar-agi-ines, yesɛa akka une petite maison, akka d tamecṭuḥt, rrif-s. Yuɣal yenna-yas, ad zzenzeɣ. Ad zzenzeɣ, netta yuɣ-it waḥed 300 000 euros uxxam-nni. Yenna-yas, ad zzenzeɣ. Ixdem-it 300 000 euros. Win i d-iruḥen ad iviziti, ad ixezzer akka s-ini, d acu-t, c'est un Allemand i yellan d le voisin-inek, neɣ? Non, c'est un Arabe. Win i d-iruḥen ad iseqsi anwa i d le voisin, d aɛrab. Ugin ad t-aɣen. Irraji, agad Rebbi. Aɛrab-nni yesla. Ɛni-as puisque ad iruḥ, ula nekk lɛerḍ axxam-agi lbiɛ. Aɛrab-nni ixdem axxam-is, yuɣ-it 100 000 euros, ixdem-it 300 000 euros. Azekka-nni kan yenza. Whem l'avocat-nni. Iseddan Rebbi Muḥemmed, nekk uɣeɣ axxam s 300 000 euros, ata s ujardin, s kullec. D l'avocat, ur t-uɣen ara. A netta yuɣ-it 100 000 euros, yezzenz-it 300 000 euros, yerna d aɛrab. Ah, ya ddin Muḥemmed, qu'est-ce qui se passe? A ziɣen takit lɣaci ad ttaɣen ixxamen. D tin akken i wen-nnan Waɛraben, lǧar qbel ddar. Tinna, asmi sen-yenna, mi d-ixdem la vente n uxxam-is, yenna, j'ai un voisin avocat. Ah non, j'ai un voisin avocat. Dɣa sulin-as le prix, uɣen-t ɣef laǧal le voisin-ines avocat. Ma d l'avocat-nni yebɣan ad izenz, neɣ dentiste, neɣ anda ẓriɣ, nekkini ttuɣ-t. Ma d winna, meḥsub l'essentiel, meḥsub c'est une fonction très demandée dagi di Fransa. Avocat neɣ dentiste, yeɛni ɣlayet la fonction-agi. Ḥwaǧen-tt akk medden. Surtout ma tesɛiḍ d lǧar-ik, dɣa igerrez akk. Ama hna mi izenz axxam-is trois, l'avocat-nni yesla acu ssiɛqa-agi. Iqqar-asen, mi ixdem la publicité uxxam la t-yezzenz, yenna-yas, mon voisin c'est un avocat. Neɣ mon voisin c'est un dentiste, ur ẓriɣ ara. Dɣa uɣen-t uxxam-nni-ines. Netta en tant que personnalité, en plus axxam-is meqqer kullec, imi yezdeɣ lǧar-is d aɛrab, ugin ad t-aɣen. Yeɛni, d acu bɣiɣ ad wen-d-ssiwḍeɣ? Wellah ar madam tesɛerbubem dinna i tmurt n Lezzayer, tesɛerbubem dinna i teqbaylit, ar yiwen ma iruḥen ad izdeɣ rrif-wen, ar yiwen ma tuqeɛ-it-id lmeɛna deg-wen, ar yiwen ma inuda fell-awen, ni un Allemand, ni un Français, ni yiwen ur yezmir ad ken-iɛawen, axaṭer ssnen-ken d acu-ken, ma tetebɛem taɛerbubt, ssnen d acu d iɛerbuben, ssnen d acu, ẓran tarix-nwen, ẓran kullec. Alors, wigi yettarran, iqbayliyen-agi yettarran iman-nsen d iɛerbuben, ma tebɣam La Kabylie ad tesɛu lqima, ad tesɛu azal tameqqrant. Kkset akk taɛerbubt-agi. Ad ken-id-walin leǧnas nniḍen, ad ken-ɛawnen akk leǧnas nniḍen. Mačči d kunwi ad d-iregglen syenna, lǧens-agi à cause n waɛraben neɣ à cause n tɛerbubt. Daɣen d kunwi. Tewwim-d lǧiran-nwen d aɛraben u teṭṭammaɛem tafat deg-sen. Ad k-d-ifk waɛrab tafat. Ittak waɛrab iniɣman. Neɣ ittak uzrem taqemmuct, akken i s-neqqar diɣen takit. Neɣ qqar-as ittak umcic taqeṭṭiṭ. Aha kan efk-as ciṭaḥ n weksum i umcic, ruḥ kkes-as-t-id. Lar ddun iḍudan-ik. Daɣen d akkenni. Madam mazal-iken lǧiran-nwen daxel n wulawen-nwen neɣ di lmux-nwen d taɛerbubt i yellan, ḥaca tarewla ad trewlem syenna. Ur tesɛum ara akk lqima di ddunit. Ad d-trewlem ar win yesɛan lqima, bac ad tesɛum lqima ula d kunwi, ɛandet win akken yesɛan lqima, bac ula d kunwi ad tilim am nutni. Wellah, lukan d Iṛumyen i nesɛa dinna, wellah, ad tuɣaleḍ d sselṭan ay aqbayli. Wellah, lukan les Américains i nesɛa dinna. Nekkat l'anglais, nekkat taṛumit, nekkat l'allemand. Wellah, ar da nesɛu lqima, tamurt taqbaylit ad tuɣal annect-ilatt. Ad d-yuɣal asmi llan Iṛumyen, le mot Ǧurǧura. Neɣ la Kabylie, awal-agi la Kabylie. Ulac anda ur t-ssawḍen ara. Asmi d-ffɣen Iṛumyen, lukan mačči d ciṭuḥ-nni n leɣna n Idir akked terbaɛt-is, n Ferḥat akked linahen-agi xeddmen akk Lwennas Meɛtub akk, tt-issawḍen, i d-iɛeddan di TF1, i d-iɛeddan avec la plus grande journaliste du monde, Anne Sinclair-nni. Lukan d Ferḥat yessawḍen tamurt taqbaylit ar Marikan, lukan d Idir yessawḍen tuɣac-is un peu partout, ama l'Espagne, ama les Anglais, ama les Chinois, ama. Alors, Leqbayel, ilaq ad nehder, ad nettemsefham. Ur nehder ara ad nettemsewham, ad nettemsewham. Quand tu parles, tu vas pas m'étonner. Quand tu parles, je vais t'écouter. Kuni nessaweḍ anda nhedder, nettemsewham. C'est point d'interrogation akk i nhedder. La réponse ulac-itt. Mačči d tinna nniɣ-ak axir, tenniḍ-iyi-d axir. Non, nniɣ-ak kečč ma d aqbayli, ini-d nekk d aqbayli, ur d-qqar ara i kečč. Voilà, donc awal-iw ar da, tanemmirt a ḥedd aḥnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. La awen-d-iniɣ ad uɣaleɣ ɣer lxedma parce que la pause-inu. Profitiɣ ciṭuḥ, ssufɣeɣ-d aqjun, ččiɣ cwiya, tura ad uɣaleɣ. Donc tanemmirt a ḥedd aḥnu fell-awen akk Iqbayliyen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Tafsut igerrzen. Tanemmirt-nwen, a ḥedd aḥnu fell-awen. Partagit YouTube-inu, parce que llan kra imakaren, ttakren-iyi les vidéos, qbel ad twalim la vidéo-inu, ma ur twalam ara Aberkan Ḥmed officiel, ma twalam Saka Kuzi neɣ iṭebṭuben irkelli, supprimit, kcem-d ar ɣur-i, abonné ɣur-i, ad twaliḍ la vidéo complète. Twaliḍ ara moitié. Tanemmirt, a ḥedd aḥnu fell-awen.